Sì, è pronto? Io? Sì Vado a usare, dove sei il nostro volto? Eh, io inizierei col loopy che è tanto tempo che non pratico No, giù o giù, via Deciso Deciso giù? Scusa che... Giù spontaneo, bravo Giù, via Giù 200 Giù, giù, giù ancora, giù, riparvi Ecco, giù, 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 giù Sì, è vero Sì, è vero Vai Vai Uamm 5 Grazie a tutti.